Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad itinagan alay ka, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti kawayan kan Opalar family, kastamat ti Milya kan Magmuyaw family, ijay Tabok Kalinga. Aglalo di anak ko from Merlin Kawayan ti Singapore. Shout out kada Florenda Kimpaoy, Maricar Rogelio iti Athens, Greece, kan Shirley Bagayas. Makablaawan pa iti Ulyeka kan Bautista family di Tatari Sing Cordon Isabela from Jonasil Alyeco iti Kuwait. Pamilyak di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Catherine Punsalan iti Hong Kong. Mamasig yapit kan Martos family iti Umingan Pangasinan from Milagros Mamasig iti Hong Kong. Medina kan Maborang family di Talingo Solano Cagayan from Arlene Medina. Makablaawan ni Auntie Neneng, Auntie Nida kan Auntie Tinang kan pamilyak di Taliwan Norte Enrile Cagayan Valley from Baby Hen Chico. Amin at taga-tumawi ni Isabela from Bimbo Tamang. Makablaawan ni Inang Esther Juliana, kakabsat ko kan anak ko Ada Ruel, Ronalyn, Renalyn, Fabelin Medis. Nilakay ko ani Patricio kan amin a pamilya kadoy from Jonalyn Juliana Fabelin ti San Quintin, Pangasinan. Shout out ka ni best friend Cesar from Cajuanita kan amin at tagawangwang Burgos, Pangasinan from Bing Garcia. Shout out pa kada Wilfredo Cornejo, Yamze La Peña, Jacinto Wensor Yu, Elisa Castillo, kastamat ka ni Ma'am Grace Agtina dita California, ni Ami Dumangeng, Divine kan Loida Navarro. Happy birthday Joanne Sandaga iti Upper San Agustin, Bawang La Union. Shout out kada Sally Guarte Vlog, Jomart Samote, New Tunes, Kylen Feliciano, Arlene Palentino, Arlene Bayan, ni Winter Rose, Rodel Abella, Melvin Salikob, kan Maha Ramberg. Advance happy birthday kanila kay ko Nomelito Concordia, kan kablaawak dagiti anak ko Ada Miles kan Maris, kan parents ko dita Cagayan Valley from Maricel Concordia. Shout out kada Jeline Vicente, Chelay Jaabad iti Malaysia, Maribel Takad, Mi Sweet, kastamat ti Dakiwag, Navarro family, especially Tatay Eduardo, Mama Marie, Nanay Anastasia, kan Papa Ismael from Levi, Dakiwag. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Laika. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan alay ka, kat dispensaran na kuma no jakon inlanad ti address ko. Tiga puna, saan nga minan asabsabali kanyak dagiti masaknan iti pakasaritaak nga inak isalaysay. Jak ammo no kasano ti aramidag amang isalaysay, iso nga insurat kulatan dagiti eksakto a detalye, kat makaammo kayo lakuman amang ipino. Rugyak ti agsalaysay manang, idipimusay day dinanang ko, gapo iti kimpet ken kuana asakit. Agtawa naklaidi iti siyam. Maudin arabi abantayan tayo di bangkay ti inam, anak. Tatang, apay pinanawan na tayo ni nanang. Amo ka na sakit da ito, Laika. Nga masapol nga agbalintaan natibkar anak ko. Masapol nga aklunan ta ti amin. Masapol nga awatan ta. Nga awanan ni nanang mo. Kasano talaangan, tatang? Kasano akon?
Di kag danag anak. Saan ka baybayan? Tatang! Kasi tinakunakon. Nasakit na iti anak pasamak Laika. Yung masapol nga agbalinta na tibker anak. Agpadata nakasaksi iti rigat ni nanang mo. Gapo iti kimpet kan kwa na sakit. Nakakaasi. Tadanda ni makatawon na naidalit. Iso nga agbalinta kumaan na tibker Laika. Kasi tinakunakon. Adaak ditoy. Saan ka abaybayan? Laika anak, adalo man terabi. Apay anak karaing kapailaan. Sa anak namin ang makaturog, tatang. Tsak malipatan ni nanang. Kanayon ang malaglagip ko ni nanang. Oh my God, anak, tarakupan ka. Tatang. Nukasan nukasakit ti marikrik nam anak. Nakarkaro pa'y kanyak. Ngamin, day dinanang mo ti kadwak. Sipod pa'y binukol mi ti pamilya tayo. Tatang. Ididimtang ka kada kami. Napalalo ti kinaragsak mi. Ngamin, adan anghel mi iti day dinanang mo. Si kadayta nga anghel mi. Aging gaanakapan ni nanang mo iti sakit. Nga isutin ang idalit kan kuhana. Sana mailibakan ka dayta anak ko. Tadan na ka mo iti nagsakit day dinanang mo. Uwin, tatang. Amok dayta. Sa dinumantayan ni nanang mo, mamati ka naragsak day jay. Nang runakat na ipariknam kan kuha na tinalaos apan ang ipatag mo. Ngamin, inay-aywanam ni nanang mo hindi nakadalit. Iso ang mamati anak. Narikna na tinalaos apan ang ipatag mo kan kuha na. Katday ta kumati pagbalinam nga inspirasyon mo. Tapno agbalin ka anatipkar. Tinalaos apan ang ipatag mo iti day dinanang mo. Kamusta kan, Laika? Betty? Lonely ka manen. Jak maliklikan, Betty. Amumot akaano laang api mo say day dinanang ko. Won nga rod. Among Betty, nagrigat ti mapukawan iti ina. Iswasi ka, rumbang lang nga ipatag mo mat ni mamam. Laika? Nang ronak at makitkitak no kasano ti panang ipatagkan ka ni mamam, no sukunan na ka di ti pagadalan. Laika, addaak laang ditoy. Betty, I'm your friend. I will always be here for you. agyamanak Betty, agyamanak launay kan ka. Apay ngita ka lang ang nagawit, tatang. Itay pa nga agururayak dito'y balay.
Pasensyakan lay ka anak ha. At dapat ngamin inasikasok. Anya day jay tatang. Kwa. Oray no ibagakan ka anak. Saan mo matla maawatan? Ubing ka pa'y ngamin lay ka. Tatang, Ngam di kagdanag anak. Ikarik. Ipakaamok tumatlakan ka ti amin. ha? Angam no ita. Tsak pa'y mabalin nga ibaga. Takas itinakon-akon. Saan mo pa'y maawatan? Sige, tatang. Adakan ka day ta. Ay, mabitlaang. Isaganaan kan iti makan. Oray sa anin anak. Ha? Nang rabi akon. Iso adi ka nagtaktak pa'y nga agisagana iti makan. Maturog kakit din tani. Rabiin. No sa anak amariro man ng Emmy, upat pa'y laabulan manipod na itabon day di inak, idinang rugi amasansan amarabyan nga agawid ti amak. Naimbaglaengen tanasapa na irwamak ang mga ramid kadagiti trabaho iti uneg ti balay. Kas kuma iti agluto iti makan, ken agisinop iti uneg ti balay. Iso asa anak anarigatan nga uray masansan idin amarabyan ti amak. Takabaelakon ti agluto iti kanag. Kanayon nga ilakam ko ni tatang tunggal agluto ak manang. Ngam ti pagsiddaawak, saan mat amang mangan no kasjay asumangpet. Agingga iti dimteng ti gundaway, anasungbatan dagiti saludsud ko. Tanaamwak no anya ti makagapo, no apay nga adda nagbaliwan ti amak. Oy, Laika, agin enjoy ka? When Betty, agyaman na ka. Tain surot dak ka ni mamam dito park. Okay lang. We're friends, saan ka di? When Betty, katagyaman na unay kan ka. Tain bilang nak anasinidagayem mo. Nga oray sa anak akas kada kayo anabak nang. Laika? Sa bagay, nasingpet ka ngamin. Naiduma ka kadagiti daduma abak nang. Saan ka amata pobre? Sika atalaga. Tila ibagbagam. Agpay so amin nga ibagbagak, Betty. Talaga matas... Ha? Oh, apay, Laika. Betty, panawan ka bit ito'y ha? Sa anak lakit din ang bidot. Ni tatang ko day chay. Makapaspasog nuda kon Andres. Ni, apay ko mga agpasugnod ka ngay Anita. Gaputa di mo matlatungtong pala ng tikarim. Anita, Kunam nga agdanatan. Agdanatan kas agasawa. Tabalo ka mutan. Nga maging gaita, kastoy pa ilaang ti set up ta. Ilimlimod ta iti anak mo ti panagkita ta. Anita, maawatan na kumamat. Jakla kaya tamaklat nila ikang anak ko. Nang runak at sumagmamanupay lang abulan, manipod... Tunaktupay kat asika. Laika, anak. Anya ti aramidam ditoy. Sino ti kadwam? Inkuyog naktigayam ko tatang. Ni Betty, kadwami ni mamana. Ha? Sino ti kadwam, tatang? Anak ko. Kayan ayatnak ni tatang mo, neneng. Ha? Anita, pangasim. Bay anak ko ma. Tasyak ti mangilawlawag iti anak ko. Pangaasim ko ma.
Makigidana kon ka ni tatang ko, Betty. Sigurado ka, friend? Wen, sana bale, taagawid ka numutan. Sino dyan babae? Kwa? Gayam na. Kasta ka di? Wen, Betty, nasingad agayam ni tatang dayjay. Naira na nagpasyarda mo tito'y parke, kat nakita kida. Laika? Makigidana kon ka ni tatang, ha? Tapno saan kayon mataktak ka ni mamam? Sige nga, Rud. Bahala ka, Laika. Wen, Betty, agyaman akmanan, ha? Agkita tantulaangan iji pagadalan. Apay akit kita naklatan, tatang. Laika, anak. Imbagayo agayam yu dayjay anana Anita. Kaslasaan mat. Anya di kayat mo asawan, Laika? Itinakita ka lang ayo iji parke. Kasla, nalablabos kayo pa'y nga maagayam, tatang. Laika, anak. Aklonagkan ka. Podno tinadlaw mo. Nalablabos pa yung gayam ta relasyon mi kan Anita. Tatang. Iso ti makagapo. Naapay masansan na marabianak, anak. Masansan ngamin niya agkuyog kami kaninanam nga Anita. Kunak tupay kat. Laika, anak. Sapay la kumatadinak kagura, ha? Total, nabayag mo tan nga awan day dinanang mo. Nasurok pa'y lang nga upatabulan nga awan day dinanang, tatang. Nabit pa'y laang. Ha? Kadagiti napalpalabas nga aldaw. Amasansan amarabyan ka nga gawid. Sa anak ang nagreklamo, tatang. Awan apulos tinangag mo kanya. Inka gumaak nga inasikaso ti bagik. Nga uri inkarim kanya. Sakbayan na itabon day dinanang adinak baybayan. Laika, anak. No siyakla amay sa. Awan ti makunak. Tamok nga awan ti karbangak amang tub nga ritan niya manakayat mo. Nagbit pa'y laapanawan. Manipod pimusay day dinanang. Kasla nagbit mo tan analipatam ti inak. Apay ngay, tatang. Aglalaok ti riknak iti daydi akan ni Toma ng Emmy. Kayat ko ti agsangit, ngam linaplapdak. Tadyak kayat amakita ti amak ti panagsangit ko. Iti naganos nga edad ko, ingka gumaak a pinawada ti panagawat ko, tapno saan amasair ti rikna ti amak. Iti daydi matla arabii, inaklon kanyak ni tatang ana pagsaritaan dan kanina na Anita nga agdanada. Kat gapo taawan matenday di inak, inyawid nga rod ni tatang ni Nana Anita iti balay mi. Nakaungat ti lolok nga ama ni tatang ko, idinaamuan na ti panangisang petan ni tatang kani Nana Anita. Ngam awan matla ti naaramidan da, tanatulok ti kayat ti amak. Ngam
nga may sa abanag ti saan ko aninamnama, manang Emmy. Tangay ada ka matanlay ka. Si kante agisaang itiin na poy. Ha? Nana Anita? Di mo ko na nagkadkad ka. Ha? Bakbakatan kan. Imposible adi mo pala mo ti agisaang itiin na poy. Anya langan nga ti among nga aramidan no kasta. Nana Anita? Jak mo't imbaga ajak amo tagi saang itin na puikat. Kat anya pala nga rodar aramidam ngay. Agdignay kan Imbagak lang arudan nga agisaang ka. Saan ka di? Uwan, Nana Anita. Agsukatak laeng. Takasang sangpot ko ang naggapoy ti pagay. No anya ti imbagak. Iso ti aramidam. Jak kayat nga addo pay lati sasawam. Iso ngalan. Agisaang kapay nga umuna sakbay nga agpalas ka. Hala, agdignay kan. Adaw di mang mangig ko ajak magustuhan nga ramid agsuman kan kaapaw. Lolo? Ang paiso ka na, anauyong kan kati babae ngayon sangpot di duldog nga ma'am. Lolo? Di agpaiso ti kaya't kamamuan apaw. Di kaglibak kanyak. Ibagam nun niya tagpaiso tapnon na sapsapa mailintag ko tibidot ngayon naramid kaya ma'am. Saan kayo magdanag, Lolo? Awan ti dakas nga aramidan kanyak ni Nana Anita. Anya? Ay saan ka mamati iti bagbagam, apok? Damo pa ilapan nakakitak iti dadya babae. Narik nakaw na dakas tawgali na. Kan kas iti nakunakaw. Adaw, timang mangig ko ngay bagbaga dagiti kaarubayaw may papankan kuwa na. Lolo? So saan ka mamati iti bagbagam? Amok nga gliblibak ka, apaw. Marikrik-nak na ita. So mas dawak ita no apay masapul akalupam ti arami di agsyubad kun ka. Awan timbagbagak ka ni Lolo, tatang. Sa anak ang nagsasao apulos, may papan ka ni Nana Anita. Agyaman aklay ka anak. Kung aklakit din nung nagipulong ka ni Lolom. Kanayon nga ibilin day di nanang adakas ti agulbod. Ngam, inaramid ko. Tano imbagak ti agpaiso ka ni Lolo. Da kayo adwa ti agriri. Laika. Tsak kaya't nga agriri kayo ka ni Lolo, tatang. Da kayo laangan tinabati kanyak. Tawan kat nga rudan day di nanang. Iso ajak kayat nga darum so asusit yu. Agyaman anak ko. Di kagdanag, takasaritak na Anita. Bagbagak adi nakatratun nga alila. No siyak la amay sa, makaano sak tatang. Sikati pampanunutek, takat katawaan da kan dagiti kaarupa tayo. Bagay mo kanula unay tinagan mo nga Andres. Taander na kakanutiin sukat mo iti inak. Anya? Kasta tibag pagadag iti kaaruba tayo, tatang. Kanti may sapay ajak kayat kanina na Anita. Di ka na yun na panangiraman na iti day dinanang. Nukas di nga dadi na kayat kanyak. Masaksakitanak iti kas di tatang.
Isasardengan na kuman nga iramraman day dinanang no agunget. Tadyak amo na anya ti maaramid ko. No mairamraman kit din ti agin inanan nga inak. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Apay ngay, adi mo payla nalabaan dagitay murang mi kanitatang mo, ha? Laika! Ha? Pasensya kayo, Nana Anita. Nagdalusak ngamin dito balay. Pambar! Anay ko, Nana. Apay kinabildak. Gapo, tasadot ka. Siguro, padpadam asadot, jay inam. Ha? Imala ka siguro kan kuana niya. Awan ti mo yung agpadpada. Di mo iramraman ti inak, Nana Anita. Pangaasim ko, ma. Iraman ko no kayat ko. Awan ti maramidam. Demon isakit je dugyot nga inam. Tawan labas ka! Nana Anita? Diyos ko, naipakpak ti uno ni Nana Anita. Gapoy ti panangiduron ko kankwana. Napatay kon sa amatan. Di mo ta nagkirin. Napatay kon sa amatan. Napalalo ti panagdanag ko iti daydi akan nito manang Emmy. Taimpagarup ko no dakasen tinagbanagan ni Nana Anita. Naimpaglakit din tanapukaw laeng ti puot na, gapo iti pan nakaipakpak ti ulo na, anatumba idi induron ko. Apaman asimangpet ni tatang ko, nagsarita da adwa. Kat nangag ko a pinagpili ni Nana Anita ti amak. No ituloy dati agdan na kat papanawan dak, wano isulaangan ti pumanaw iti balay mi, kat agsinadan. Nakasagana ak idi a makipagnaed kadalolok. Ngem nabang aranak, idi siyak ti pinili ni tatang ko. Inggaed ko nga rod tinagadal, aging gaan nakaturpusak. Iso nga ita, adamot ten natalgad at trabaho, kat matultulung akon ni tatang. Daytoy tipadas ko, to'y pagayam mo, Laika. Pagayam alay ka, nagasat ka, tasika ti pinili ti amam. At dangamin dagiti na ipatuludan apadas, amas pinili ti masaknan tinagbalin amay kadwa akatakunaynay na, ngem ti mismo nga anak na. Itultuloy mo pagayam ko ti agbalin anasayaat ken nanakem para iti amam, ken para iti naranyag amasakbayam. Alakastan pagayam ko, katagyamanak, iti panangisalaysay mo, iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag.
Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a David, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngamsakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Santiban family di Tabugyas Benguet. Kastamatan ti Decoran family ijay Kabayan Benguet from Tenalin Santiban Decoran. Shout out kanila kay ko ni Ray Jose kan anak ko ada Jo Marie Jose kan John Ray Jose from Josephine Jose iti Sobol Asingan Pangasinan. Shout out kada Pasyandora 32 Vlogs, Merlin Kawayan ti Singapore, Chelaija Abad iti Malaysia. Astrero, Batalya, kan Leonador family, ijay Villaflor Kawayan from Daisilin Astrero. Belated happy birthday kan ni Bunsumi Edmundo Malsi Jr. iti Dubai from Evelyn, ti Roma, Italy. Shout out kan ni Ading Ray Mina from Jasmine Rivera iti Qatar. Shout out pa kan ni Arlene Palentino iti Kuwait. Maburang kan Medina family di Talingo, Solano, Cagayan Valley from Arlene Medina. Advance happy birthday Jane Diane Fabelin kan Rinalyn Medis from Jonalyn Fabelin iti Barangay Lagasit, Sangkintin, Pangasinan. Advance happy birthday iti apok ani Moira Faith Dulay from Lolo Ruben Dulay ti Rosario, La Union. Shout out Mami Cherry Orsulum, Mami Naida Orteza di Taminanga, Kamalanyogan from John Clifford Solanyo. Shout out kani ka Juanita kan Bolaton family, especially ni Cesar. Kan happy birthday ka Kujong from Bing Garcia. Makablaawan pa ti Castro family ti Kasukan, Nueva Ecija, kan Mendoza family ti Pura Tarlac. Beltran kan Turida family iti Barangay Balanan, Mapuraw, Alakapan, Cagayan from Jerome Mendoza. Happy birthday kani Jomar Padilla from Shans Padilla. Kastamat a happy birthday John Paul Pamitan. Agyaman kami unay iti panarabay mo. Shout out pa kani Grace P. De La Cruz, Melfina Roquia, Robin Dulay, Judelin Guzman, Silva Chakayban, Elsie Collado, Jan Rabanso kan Familia. Kastamatan da Ana Jean Gaho, Antonio Grace Jen, Jazzy Roldan, Milet Mayo Kaskayan, Raquel Pelerio, kastamat ni Geraldine Larocco, Salis Mix Vlog, Artizuela Nieves, Jomart Samote, kan Gems. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni David. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a David, kat iti agdama addaak dito'y Taiwan. Kinapudno naman ang mga noawana kon dito'y lubong, no jak nakasarak iti tao nga iso tinang salaknib kanyak, kadagiti kamang ti grupo a pagbutbutngan iti damo a pagilyan a napanak. Awan panggap ko idi nga agabroad manang, ngam gapo iti kinarigat ti panagbiag dita Pilipinas, nakigasang-gasatak. Rugyak ti agsalaysay manang, idi masansan adagulitin nak ni nanang nga agabroad, tapno sumaya at kano ti panagbiag mi. Tanya laangan ti panggap mo iti biag mo nga David. Sang kaibagaken ka nga agabrod ka, ngam dinak matikas kaso. Nanang, oray kaskasano, adamat trabaho. Apay lang agabrudak nga eh. Manumatlat masusweldo mo nga iti trabaho, kurang payaparaken ka. Ha? Di ka pa'y makatulong ka na kami kanitatang mo. Amumat ang nagadutinas ka na bayadan.
Laglagi pa nakasalda pa laang ti kakaiso na atalon tayo asok-sokayan ni Tatang Mau. No da ka kuman iji abroad, mga no nasa katayon ti nakasalda atalon tayo. Ngam datangkan mo't ngamin ti ulam, di ka dumngagapulaws. Isungawan lat amukon, mga no mapukaw ton kada tayo ti kakaiso na atalon tayo, gapaw iti kinatangkan ti ulam. Itala na ikanta iti kanitong agkuyog. Nakalidliday ka pa, David. Pasensyakan, Carla. Talaga ngamin niya dati mang burburibur kanyak. May papanitian niya. May papan ka ni Nanang. Apay nga minti inam aya. Anya tinaramid na. Ipilit na lat na nga, brudak ka no. Ha? Kunak man no nalipatan ng dayta abanag. Sana pulos, Carla. Kat ita, tunggal ka sa rita nak. Sang ka idagulit na ti panagabrod ko kanon. Tapno makatulong nga kadakwada ka ni Tatang. Kat na makatultulong kamot saan ka di? Si kamot ti mangibakbakla iti amin agastos yu iti city services. Masansan pa'y amakitsenda ka tunggal agsweldo ka. Saan niya mo ni Nanang dagita amar aramidak? Basta na niya ti mapanunot na, isulat patpat siya na. Awanan ti sabali. Apay ngay takalaang. Awan mo trabaho mitangal daw, ngam narabyan ka nagawaid. Pasensya kayo, Nanang. Ada ngamin kinasinarak ko. Asinaw, jay manan kayan ayat mo nga awan mo't serbina. Ngay supay ngay gasgastusam. Apagsaysaya nga may iti oras mo. Imbes ko at ipanangasikasom iti panagabrod mo ter aramidam. Unay kayo mo tan, Nanang. Daita ka di manan ti idukit yu kanyak. Namin ano mo tinadaras nga imbaga kada kayong awan ti panggap kong agabrod. Ay, awan mo nga roden Kaya riga mong tinaulaw ako riyat, no di mo ipangag ti bagbagami ka ni Tatang Mau. Da kayo lang mo ti agganat ni agabrodak, Nanang. Awan mo ti bagbaga ni Tatang. Kontento mo't ni Tatang iti maitultulong ko dito'y balay. Hoy, David! Di nakmansong basong bata na kasta. Bastos ka! Apay, kasta ti sursuro ka Genobiam. Nanang, pangaasiyo ko ma. Di yu iramraman dito ni Carla. Tawan ti amuna itanyaman ang mapaspasamak kada tayo. Di kay kumamot agiraman iti tao nga awan mo't pakay naigan na iti biyag tayo. Anya nga awan? Katnuday jay sa ababa iti manglaplapod kan ka nga gabrod. So nga ibagbaga ko ni Tapay Laeng. No day takaayan ayat mo nga agnagan iti Carla ti agbalin at tubang iti arapaap mi ni Tatang mo ang makaabrod ka. Nasaysaya at pa'y nga agsina kayo laangan. Ta ibagbaga akon saan may akayat day ta ababae para kan ka. No, sakla may sa anak ko, awan anyaman na kanyak no anyaman ti panggap mo. Sa nakakaskan ni Nanang mo, nga ipilit na ti kayat na. Amom day ta. Naimbagpay kada kayo, Tatang. May salaba nagtikid daw kang kada bed, baraw. Anya day ta, Tatang? Di mo ko makagura di inam. Ipagpagapumla ko man kanyak. Saan to ang mapasamak day Tatang? Saan kayong magdanag? Oran niya pa itar aramidan ni Nanang. Diyak to kagura apulos. Ikarik day ta kada kayo. Agsupadi ti ugali da Tatang ken Nanang ko manang Emmy.
No kasano ti kinasingpet ni tatang, isumat ti kinasoberbyada ni nanang. Naimbag kumamet no para iti pagsayaatan ti amin ti kayat na mapasamak, ngem saan met. Tijak pa'y kayat ka ni nanang, no kasjay akaguranak, gaputajak ipangag ti bagbaga ng agabrodak, iraman na pa'y akaungat ni Carla akaayan ayat ko, banag apakasairan unay tiriknak. Naimbaglakit din, takanayon mo't abagbagaan ni tatang ko. Itinaminsan nga ingkuyog ko ni Carla ijibalay, kastoy tinapasamak. Napuskol mo tirupam anya, balasang kao. Ha? Agasam, simurot ka pa'y ka ni David dito'y balay. Pasensya kayo, nana. No'y manugutak nga ikuyognak ni David dito'y balayo. Kuna na ngamin akayat na kano amaya sa dagtirik nayo kanyak. Anya kumagay aga po, aya sa dagkotirik na kan ka, ha? Oray di tana mo ta. Ha? Nana? Ti kasayaatan nga aramidang balasang kao. Makiwindaswas kalaangan iti anak ko. Tapno awanan ti manglaplapod kan kwa na nga agabroad. Nana, jaklaplapdan ni David nga agabroad. No talaga akayat na ti agabroad, jak to pulos lapdan. Ay, di ka naglibak. Amok! Sikat ti makagapuno, apay asaan akayat ni David nga anak ko ti agabroad. Iti ababa asarita, sikat ti manglaplapod kan kwa na nga agabroad. Anyan ni nanang. Diyak lang pagaro pa kastat imbagbaganakan ka. Kabayatan ti kaadata idibalay. David. Apay adi mo imbaga kanyak itay. Taadata pa ilangan idibalay. Tapno kinasaritak ko man ni nanang nga nakasango ka. Saan kumot nga itulok ang mapasamak ti kasta, David? Carla. Ad-adan akaguranak ni nanang mo no komprontaram ang nakasango ak. Iso ajaklat na nagtagtagari. Kat kidawakan ka, David. Saan mo lakuman asitaran ni nanang mo? Gapula ang itimbagakan ka. Ngam Carla. Pangaasim, David. Ikarim kanyak. Saan mo akomprontaan ni nanang mo? Gapo itimbagakan ka. Taiti ka nitong aramidam dayta. Ad-adan akaguranak dayjay. Ad-adamotan nga ipilit na ti kayat na kat di nakantupulos sardanganan. Tandaan am dayta, David. Pagsasawan na, gapulaang iti panang pilit ko ni David nga agabroad punsaw. Sabrina, saan ka pagsasawan? Ibagbagak lang kun ka, asaan na rin mga pilitom ni David iti may sa abanag asaan na mutakaya? Kayat na! Anya kita saanan. Agduado lang nga agabroad, tanaplapdan jag raraman anubyana. Ay, dahi tapay iti may sa. Apay nga iraman mo di agul uli makakaayan-ayat na. Awan mo ti madingar aramidon di kaayan-ayat ni David kun ka. Dayjay nga rod asayot, ti maglaplapod ka ni David amang tungpal iti kayat tapara kan kuana. Kayat mo laang Sabina. Di nakiramraman tano siya klamay sa. Kuntento ak iti maitultulong ni David dito'y balay. Nagakikidbetan di pa nagpampanunot mo si Kapunsaw. Kontento kan, ani David ti mangbaybayan iti gastos dito'y balay, kan agpalengke no agsweldaw. Day talaang, kontento kan.
Walangan mo nga bero kakiti di nakabaulan nga ipaay. Iso nga rod, apil-pilitak nga agabrod, tapno mailong aw na tamat itirigat. Iso mabalin ka day, di na kontraon iti kayat kaw. Tulungan nakit day ang mga lukoy ka ni David nga agabrod. Ta iti kanito ama ang lukoy ta nga agabrod. Siguradaw, guminawan ton ti panagbiag tayaw, naawatam. Rabi ka manan asim mangpad si ka David. Kaduam manan, di garampang a babae. Anyan, nanang. Unay mo tandi kasta pa nagsasayo ka ni Carla kaayan ayat ko. Nay, anya ko mangay ti dakas na iti imbag akat agpay sumat. Awan ti kinapod no day tang ibagbagayo, nanang. Saan nakasta ni Carla? Di mo man di sakit day dya babae. Siyak ti rumbang adanggam, ta siyak ti inaam. Siyak ti nagrigat kan ka iti siyam abulan, kan nang padakkel kan kakalpasan ka nga impas ngay. Iso di mo isakit na dya babae. Saan nakasta ni Carla kung naklangarudan, nanang? Sardengan nyo ko man ni Carla, tawan mo ti dakas nga aramidan na kada kayo. Diyak to sardengan day dya babae. Ta iso ti makagapo iti saan apan nakatuloy ti arapaap ko paraken ka. Nagtong palak iti kayat yo. May kariyo ka di asardengan yun ni Carla? Kataramidam agabrod ka, tapno sardengak day dya babae. O sige, nanang. Mayata kon. Umanugot akon iti kayat yo. Basta ikariyo asardengan nyo na pagsasawan iti awan mo't kinapudnunan ni Carla. Mayata kon iti kayat yo. Iti ababa asarita manang Emmy, impagnak ti amin a dokumento a masapul ko para iti panagabrod ko. Nakagtengak nga rod iti pagilyan nga agdinamag nga ayan dagiti mapagbutbut ngan a grupo. Kat kaya rigak tinagkatang-katang ijay kadagiti damo abulan ko. Takinapudno namanang linokonak ti recruiter ko. Agingga nga damay sa agrupo ti lalaki a nangala kanyak. Nalaungas ti panagyaman ko iti daydi akan ito, taimpagarup ko ket nasayaat ti grupo a natumpungak, ngem nagbiddutak manang Emmy. Di tangaruden anang rugi ti kalbaryok, tadagiti lalaki gayam a nangala kanyak, ket kamong timay sa mapagbutbut ngan a grupo iti dayjay a pagilyan. Diyos ko, anya grupo tinangala kanyak. Apay ngayon pupok dakmatan. Mga ano pa tayong dakmatan dito eh. Diyos ko, diya ka muna niya ti mapasama kanyak dito eh. Italagkan kun ka ti amin. Diya ka muna niya ti pagbanagak dito eh. Katno bilang tayo pulang kun ti bulod ko abiyag. Da kayo lako man ti makaamu ka dagiti mapanawak. Nang runa ti inak. It's the Filipino guy. Siyak sama ti sapsapulin ta asino man nga day terwar ti silid nga ayan ko. Anya nga ta ti masapul na kanyak. Anya nga ta, Diyos ko. We really hate illegal aliens here in our country. Please, don't hurt me. It's not my fault, sir. I did not expect a lukundag. Please, kasyandak ko ma. Pangasiyo. Kasyandak ko ma. Kasyandak ko ma, please. Oh, so you are pleading for my pity. You don't want me to hurt you. Yes, please, don't hurt me, please. I have family in the Philippines. Please. You Filipinos are very dramatic.
You always ask for pity, but you are hard-headed. You always break the rule. No, please believe me, sir. I really don't know that I was fooled. Please believe me. Don't hurt me, please. Please, sir. Please, don't hurt me. Okay. I will not hurt you. But you need to do everything my people ask you to. If you don't do what they say, I will personally kill you. Sir. Do you hear me? You understand what I say? Yes, sir. I will do everything. Just don't hurt me, please. I will do everything. I will do everything. I will do. No, Jack Marino, dua bulan na nagtungtong pala kiti amin na papaarami da kanya kiti da ito pag-iinuman. No labsen tag sarita. Binaboy da kon ditoy. Naimbag ko mano pa imaan da kiti kwarta. Ngimsan mat. Ngimagano sak. Tinapatagkat si Bibiaga. Tinapatagkat sa anda kadangran. Tanukas ta ti mapasamak. Ang mga nudyakon mabailan ti amin. Anyan ti kasto nagpanagag. Una yan. Basol ni nanang amin da ito'y. Sana nga pwede kinaambisyosa na. Sana kumamot anay pasungal-ngal iti kasto ya sitwasyon ko ito. Sana kumana baboy. At dalat ako madayaw kung an na kaging gaita. At ako malatat. Yo, come here. Di pa nakaliter dagiti lalaki ang halakan niya. Ay, panak. Apay nga ta. Did you hear me, idiot? Makaungat eh. Umasidig akong kinkuana. Tama nga nun niya. Iti aramitin na kanyak. You are very lucky, you pig. Huh? What do you mean, sir? My business partner, who happens to be a Filipino, seems to know you. What? He saw you performing a while ago. He tell me he knows you. Sir? He also told me that somebody is looking for you. So he asked me to let you go. He convinced me, actually. So you are lucky. I will now set you free. Thank you, sir. Thank But you. you remember this. Do not tell anybody about us. If you do that, I will hunt you down and cut your head off. Do you understand? Yes, sir. Yes, I will not tell anybody. I will keep silent. I promise you that. I will not tell anybody. I will keep silent. I will not tell anybody. I will not tell. I will not tell, sir. I will not tell. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kaya rigak tinakaaon iti nakailibsungak ako munoy iti panagriknak. Iti daydi akanito manang Emmy. Nupay kasta, nagtalinaad ti panagtibayo ti barukong, ken panagdanag ko, aging gaan sa anak ang nakaruwar iti pasdek anang ipupukan da kanyak. Nang runa pa'y taidiin lugan da kainruwar iti dayja lugar, nabarabadan dagiti matak. Urayak la nakaisbo iti pantalon ko iti daydi akanito, tati amok, inalilaw naklaang ti pan nakalider da. Ti impagarup ko, kampay idi awaya-wayaan dak, ngam isalvage dak gayaman.
Ado ti simken ti isip ko kabayatan ti panagdalyasat mi nga imadayo iti dayjay a lugar. Sa akla na bang aran, idiin di sa agdakon, sadak pinanawan. Diyak mo no naigagaraw no talaga aplanado, ta iti nangidi sa aganda kanyak, at dati nakitak alalaki iti saan unay nga adayo, ket iso tinagpatulungak. Nakaskas daaw manang, tanaglakanak at tinulungan dayjay a tao. Ket iso tinangkuykuyog kanyak, agingga ang nakaluganak iti eroplano, ket nakaawidak dita Pilipinas. Insalaysay ko ti amin kadagiti dadakkel ko. Ngem anyan, takasla dinak pinati ni nanang. Ket kas idi, pinilit naklatta a nagabroad. Naimbaglaangan manang, ta iti may kadwa pa ng padas ko, napagasatanak, iso nga daak ita dito'y Taiwan. Daytoy tipadas ko manang. To'y pagayam mo, David. David, pagayam ko, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Anyan tinagbanagam. Husto ti kunam adandanikan, ngam nagasat kalata, tanapagbaligyan day di apagteng iti biyag mo. Pagbalinam nga inspirasyon day di apagteng, tapno nakarkaro at tumibker ka, ket madairam ti anyaman a panubok adumteng ken ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag